Lisa, diolch am y gwahoddiad i'r Sied. Sut â hanes y cwmni mi ers pryd ych chi sefydlu ac ers pryd mae'r lleoliad bendigedig yma'n bodoli? Wel, mae'r busnes ei hunan wedi cael ei sefydlu ers tua 15 mlynedd, ond fe symudon ni mewn i'r Sied fan hyn rhyw 4 mlynedd yn ôl. Mae 2 safle dyn ni. Yr ysgol goginio fan hyn yn y Sied HQ fel ni alw fe, a wedyn mae'r Sied Goffi yn Tre Cyfyrddin. Mae cynnyrch lleol yn bwysig i ti hefyd. Be di'r buddion o fwyta yn lleol? Wel, mae wedi dod yn fwy pwysig dros y blynydde, tra bod fi yn y busnes den. I fi wastad wedi garddio, felly mae'n cynnyrch ni yn lleol iawn, rhyw 20 metr lawr banco. I fi wastad wedi moyn tyfu llysiau cyn y blaen, ond wrth gwrs gan fod busnes gyda ni nawr, i ni'n gorfod prynu mwy na i fi yn gallu tyfu'n unan. A mae cefnogi busnesau bach lleol arall yn bwysig i ni. Cael cynnyrch lleol sydd wedi cael ei dyfu'n lleol ers yr blynydde Covid. Mae pobl wedi dod yn gyfarwydd a cefnogi busnesau lleol, a fi'n credu bod nhw'n gweld pwysigrwydd cadw yr arian falle yn lleol, a hefyd o ran llysiau ac yn y blaen, mae maith bwydydd sydd wedi cael ei gynhyrchu a'i tyfu'n lleol lot yn well i chi. A phan ti'n mynd allan i siopa, be ti'n edrych dan gen dy gynhyrchwyr, gen dy darparwyr, sef pan ti'n edrych am y cynnyrch sy'n dod o'r ardal? Fi mae pethach fi'n mynd i goginio. Rwy'n beth a tyfu, fi'n gweud hyn o pobl sy'n dechrau gardd yma tro cyntaf. Sy'n pwrpas tyfu asparagus, artichokes a rhyw bethach od eraill. Os na chi'n hoffi nhw, os na chi'n mynd i goginio gyda nhw, tyfwch a prynwch beth chi'n mynd i fita. Felly, os ydw'n edrych yn ffantastig a bod chi'n gweld rhywbeth, wedwn ni artichoke hyfryd yn y siop, a bod e'n really fresh, a bod e'n daniadol, pidwch yn prynu fe, os na chi'n gwybod beth i'n neud fe. Achos newn ni eistedd yn yr oergell am wythnos, bythefnos, wedyn mewn i ddysgol tyma bach yn, a wedyn chi'n teimlo, o gwrdd, rhaid dwlu fe nawr. Does dim pwrpas. Prynwch y tato, prynwch y moron, prynwch yr erfyn, yr bresych. Te beth i chi yn coginio gyda fel arfer. Sy'n eisiau newid eich ffordd o brynu a newid eich ffordd o fyw mewn un naid, un cam ar y tro. Mae hybia bwyd planed yn cynnig cyrsiau, gweithgareddau i ddysgu mwy am y cynnyrch lleol. Mae bwyta'n dymhorol yn rhan o hynny. Ti'n meddwl bod ni'n anghofio yr hen draddodiadau, yr hen ffordd o fyw a'r pwysigrwydd bod ni'n aros yn un tymhore? Wel, mae'n shame mawr bod ni wedi dod o'r hen ffordd. Dyna'r broblem. Dyw mefus a mafon ddim yn tyfu yn mis Ionar, Chwefror a Mawrth. Os chi'n moyn cenhinen, pryd y ti'n meddwl sy'n orau brynu cenhinen? Ar hyn o bryd, achos nes i ddefnyddio nhw'n goginio neithiwr. So be, cwestiwn da, ti'n dweud... Diwedd y flwyddyn. Ie. Ond diw'r pobl ddim yn ymwybodol oherwydd, os chi'n mynd mewn i Tesco, Sainsbury's, Tyle, Asda, mae popeth mas yna trwy gydol y flwyddyn. So does dim syniad gyda pobl. Falle dylen nhw fod rhyw fath o traffic light system, lle chi'n modd gwyrdd os ydw yn ei dymor, coch os nad yw e. Felly, os chi'n prynu coch trwy'r amser, chi'n ymwybodol, mae hwn wedi dod o Sbaen, wedi dod o Portugal, wedi dod o le bynnag. A hefyd, na gyd jyst y llysiau, pryd mae pysgod yn ei tymor, a dwi ddim gorau ar hyn, pryd mae wahanol y cigodd yn ei tymor. Mae rhai, trwy gydol y flwyddyn, mae rhai eraill, enghraifft, cig o'n, mae pawb yn spring lamb, mae pawb yn deall, dyna'r pryd sy'n orau i fita cig o'n. Ond am cigodd eraill, dwi ddim mor hawdd i wybod. Felly, i ymestyn yn eich bach, achos ti yn gweld ar y pechedi yn yr archfarchnadau mawr, mae o'n deud y wlad fel arfer yn fychan. So ti'n gallu ffeindio fo. Felly, os yna fwy o gyfrifoldebau ar y archfarchnadoedd, fel ti wedi crybwyll, ond hefyd ar darparwyr y siopau lleol, i hysbysebu well. Mae hwn yn lleol, mae hwn yn ei dymor, wwan dyn amser perffaith yn fyddio. A ti'n tybus o fwy blasus hefyd? Yn bendant, ac yn well i chi. Wel, os ych chi yn mynd i siopau bach, fel arfer, os ych chi berchen y busnes, chi'n diddordeb yn beth chi'n neud, a mae gyda chi'n deall y system, chi'n deall y broses, a fydden nhw'n rhoi'r gwybodaeth neu chi. Os chi'n mynd i rhywle fel, unrhyw archfarchnad, mae jyst mas yna, dywstwch chi beth chi'n moyn a prynwch e, sy'n mots yn nhw, dim ond bod nhw'n neud yr arian arno fe, a bod i gwastraff bwyd nhw falle yn cael ei lleihau. Dyn nhw ddim rili'n becso beth sy'n cael ei werthu. Fi'n credu bod yn bwysig bod planed yr enghraifft yn dod i dosbarthiadau ymlaen i rhoi gwybod beth sy'n, a falle ryseitiau, cardiau ryseitiau, beth sy'n i goginio yng ngwahanol tymhorau o'r flwyddyn. I rhai sydd o diddordeb, lle bys nhw'n cychwyn, beth sydd argymellion di iddyn nhw gychwyn efo hyn? Wel, yn amlwg, os chi'n nabod ac yn gwybod am ryw greengrocer yn eich tre, defnyddiwch rheini, ond os na, cerwch chi gwefan planed, a fyna gewch chi rhestr cyfan o'r rhwydweithiau bwyd, yr food hubs
lleol i chi, lle llwch chi fynd fel arfer i chi yn archebu'r bwyd ar-lein wythnos o flaen llaw, a chi wedyn yn mynd a'ch bag a chi'n casglu popeth chi di archebu ar y diwrnod maen nhw'n cwrdd. Felly mae'n ffordd da o defnyddio'r hwb lleol, defnyddio planed a hefyd defnyddio cynnyrch lleol. Ti wedi sylwi os yna trends penodol yn bodoli ar hyn o bryd? Yn bendant, lot fwy o llysieuwyr, hyd yn oed wedyn ni yn yr 2-3 mlynedd diwetha. Hefyd bwydydd vegan yn cynhyddu, a hefyd fi'n credu bod lot o bobl yn fwy ymwybodol o beth maen nhw'n bwyta oherwydd i iechyd, ond hefyd yr amgylchedd, a fi'n credu bod yna lot fwy, fi yn un o'n nhw, yn flexitarian, sef rhywun sy'n bwyta cig, ond sy'n penderfynu bwyta bwydydd llysieuol yn aml, falle 4 diwrnod yn bwyta llysiau, os chi'n mynd mas i gael bryd o bwyd, yn hapus i gael cig neu pysgod ar y plat. Fi'n gweld hwnna yn rhywbeth sy'n cynhyddu eitha tipyn. Gai ofyn, pam illa ystod lawr yr trywydd bod yn lysieuwr neu yn flexitarian i ddechrau? Da i just penderfynu bod yn haws coginio fel llysiau, iechyd, oedd rheswm penodol gen ti? O'n i moyn dysgu sut i goginio'n well gyda llysiau, ond ni'n ymwybodol falle bydde fe'n well i'r corff, llai o fraster ac yn y blaen. Ond hefyd, y ffordd mae bwyta gormod o gig a cig sydd yn rhy rhad, os oes yna beth i gael, yn ymharu ar y byd. Mae cost QR, chi'n gallu cael 3 o nhw yn rhoi bach am 10 pint. Dyw e just ddim yn gwneud synwyr, ydy e? Amser bod un iar gwerth cael yn 10 pint yn ei hunan. Ond eto i gyd chi'n gallu coginio yr un faint o brydau gyda'r un QR sydd wedi cael ei godi mewn ffordd da ac yn lleol yn ymwneud iawn, trwy ddefnyddio pob rhan ohono fe, yn gwneud stoc ohono fe, yn cael cynodydd sul falle, yn gwneud brechdanau. Mae'n gallu para, fel oedd e blynydde nôl, o estyn yr cig yna i bara 4-5 diwrnod yn lle cael un bach, rhad, o ansawdd gwael, wedi cael ei stwffio gyda dŵr, yr prosesau modern yma, a wedyn mewn para diwrnod, sneb yn mo'n bwyta y gyd, a wedyn mae'n mynd i'r bin. A dyw na ddim yn ffordd da o fyw, dwi'n meddwl. Ti'n sôn am fod yn lysieuwr a bita mwy o lysia. Mae cadw ieir a nifioedd mawr yn anodd iawn, ond mae tyfu llysiau'n yn gymharol hawdd i gymharu. Di rhywun angen gormod o le. Dwi'n tybio lle mae cael ar gefn bach ni rhannu tir yn rhywbeth sy'n o fydd i'r unigolyn neu'r gymuned. Ie, yn bendant. A hefyd rhannu gerddi. Chyma weithiau, chi'n byw drws nesaf rhywun sydd ddim yn moyn gwneud dim yn yr ardd. A fi wedi clywed am strydodd lle mae un teulu yn estyn mewn i gardd drws nesaf. Mae'r ardd yn cael ei ofalu amdano, a dyn nhw ddim yn cael y gwaith. A falle bod nhw'n cael pigo llysiau a ffrwythau hefyd, pwy o wir. Fi'n hoff iawn o'r gorilla gardening fi wedi clywed am. Mewn mannau yn y dinasodd mawr, lle mae yna ddarn o dir, pwy yw nhw, sa'n gwybod, a maen nhw'n jyst yn defnyddio'r tir, a mae'n cael ei ddefnyddio mewn ffordd da. Ac os ydy rhywun yn dechrau, jyst i ystyried, eisiau dechrau bach o arddio, tyfu llysiau hunain, lle fysa'r lle hawsa o bosib i gychwyn? Beth i dyfu, tyfwch beth chi'n bwyta. Ble, mae'n dibynnu faint o dir sydd gyda chi. Os taw dim ond darn bach sydd gyda chi, mae'n digon rhwydd tyfu ambell i beth ar syl y ffenest, yn bendant mewn pot, digon rhwydd creu raised bed bach, a fi'n gwybod bod chi'n teimlo bai dim ond 1 metr sgwar falle sydd gyda chi, dwi'n yn lot. Ond os chi'n dechrau mas, mae hwnna yn ddigon, a mae'n synod faint chi'n gallu tyfu yno fe. A hefyd pidwch y tyfu gormod o'r un peth, achos chi'n mynd i gael lot. A'r tueddiad yw, a fi'n neud gwmwys rhywun peth, chi'n rhoi rhes o'r canes yma mas ar gyfer ffa, a chi'n cael cymaint o ffa, chi'n cael glyts, chi'n cael lot gormod, felly meddyliwch mlaen, beth ych chi'n mynd i wneud â nhw, pwy chi'n gallu rhoi nhw i. So chi'n mynd i dyfu salad neu pys neu rhywbeth fel yna sy'n gyd yn aeddfedu'r un pryd, falle mae'n werth hau neu plannu y planhigion bach bob pythefnos, fel bod chi'n cael nhw trwy gydol yr haf yn hytrach na cael nhw gyd yr un pryd. Felly, i bawb sy'n gwylio hwn, mae gymaint o fuddion felly i fita cynnyrch lleol wedi o bosib dyfu adra. Mae'r buddiannau yn anferthol, di. A mae'n fwy yna, mae hefyd yn dda i'r meddwl. Chi'n cael air ffres, mae'n cael chi'n fas ti fas. A sy'n glaw yn gorfod bod yn broblem, dod y hwd mlaen, dod y cot a hwd, mae'n gweithio. Siwr chi mas, mae'n ffain. A wedyn hefyd, chi'n cael ymarfer corff. Mae jyst plygu drosto yn wyni, mae'n fwy o workout na chi'n meddwl. Fi wedi bod yn stiff diwrnod ar ôl chwyni gardd. Wel, Lisa, diolch gael ti am y sgwrs, a bod yn bleser cael dy gwmni di, a diolch gael am y coffi hefyd. Croeso, dim problem. Diolch yn fawr.